Фарӕстӕм маймӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Суворовы номыл училищӕйы дӕр. Традицимӕ гӕсгӕ фыццаг сабырдзинады фӕзыл акъахдзӕф кӕндзысты курсанттӕн ӕмӕ кадеттӕн сӕ хуыздӕртӕ. Уыдонӕй алчидӕр бӕллыд ахӕм егъау мадзалы бацархайынмӕ. Бӕстонӕй хиуыл кусын ӕмӕ цӕттӕ кӕнын кӕй хъӕуы, уымӕй дӕр нӕ фӕтарстысты. Репетицитӕ иу бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Рӕнхълӕуды ӕмархайд мидбынаты командӕтӕ ӕххӕст кӕнын, уыимӕ ма командӕгӕнӕджы салам ӕмӕ арфӕйы ныхасӕн ӕмхъӕлӕсӕй дзуапп раттын. Суворовы номыл училищейы хъомылгӕнинӕгтӕ ныр цыппӕрӕм хатт архайынц гарнизоны репетицийы. Максим Кашин фыццаг хатт нӕ архайдзӕн, фӕлӕ ацы аз сӕххӕст уыдзӕн йе стырдӕр бӕллиц. С пятого класса участвовал. И в пятом, в шестом, в седьмом и последующие классы. Вот в 11-м классе стал знаменщиком. С пятого класса. Это была моя мечта. Самое тяжелое – это держать равнение и не сбиваться. И нам говорят, что мы ходим лучше всех, но мы будем стремиться к лучшему. Парады кадджын цыды архайын Суворовы номыл училищейы ахуыргӕнинӕгтӕй се ппӕты дӕр фӕнды. Уый сын уӕлдай кад у, фӕлӕ ӕфсӕддонтӕй парадмӕ равзарынц ӕрмӕстдӕр хуыздӕрты, ӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзауты, ӕдӕппӕтӕй 100 адӕймаджы. Адон та барабандзӕгъдджыты ротӕ сты. Традицимӕ гӕсгӕ уыдон байгом кӕнынц парад. Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училище парад архайы ӕрвылаз. Бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнын райдайынц рагагъоммӕ. Ӕрыгон адӕм сахатгай ӕмӕ арӕх репетицитӕй нӕ фӕлмӕцынц. Параду мы начинаем плодотворную подготовку, начиная с 1 апреля, с начала апреля. Отрабатывается слаженность, отрабатывается, скажем так, взаимопонимание суворовцев как в строю, так и при прохождении торжественным маршем мимо трибуны с почетными гостями. Четкий шаг строевой, улыбка, подтянутость, молодцеватость – основные элементы строевой подготовки. Гарнизоны училищейы хъомылгӕнинӕгтӕй уӕлдай ма парадмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕфсӕддонтӕ дӕр, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ ӕрыгон армионтӕ. Парадмӕ ма баззад 2 къуырийы. Уыцы рӕстӕгмӕ ма сын уыдзӕн ӕхсӕз репетицийы. Уыдонӕй дыууӕ ацӕудзысты сӕрибардзинады фӕзыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.